Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. W one dni stało się do mnie słowo Pańskie, mówiąc: oparz biodra Twe, a powstań i mów do Judy to wszystko, co Ci przykazuję. Nie lękaj się ich oblicza, bo ja sprawię, że nie będziesz się bał ich obecności. Ja bowiem postawiłem Cię dzisiaj niby miasto obronne i niby słup żelazny, i niby mur spiżowy po wszystkiej ziemi przeciw królom Judy i książętom jego, i kapłanom, i ludowi ziemi. I będą wojować przeciw Tobie, a nie zwyciężą, bo ja jestem z Tobą, mówi Pan, abym Cię wyzwolił.